saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya kĩwĩo kyaku kyaendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba, nyie nĩtawa Stephen Mwema. Saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3, twambĩĩsye na amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Given the recurring pattern of organized political violence, we call upon the Office of the Prosecutor of the International Criminal Court, ICC, to closely monitor developments in Kenya. Ũlei kumana na mavithũkĩa kwa Linda Mwananchi wa kyumwa mũvĩtu maenda matambya moswe. Na hii vita yote analete ya wahuni akitumia Murkomen na Raymond Omolo. Anataka kususha ghasia ndio uchaguzi iahirishwe for 2 years aendelee kwa kiti. Because amejua anaenda nyumbani. Chairman anaitwa Ethekon, ni mtu ya Ruto. Akisema ati kama iko shida, uchaguzi hawezi fanyika. Gachagua asya Mũsumbĩ Ruto aete mbũlĩli mbũmbanonĩ sya ũlei nĩ kenda ũsakũani tũendete ũkũĩw'e. Adui ya kwanza ni uongozi duni ambayo imeletwa na serikali ya William Ruto. Tunaongeza speed ya kwenda Sugoi, tunaiweka speed ya 10,000 kilometers per hour. Adui ingine ya Kenya ni ile mashida Wakenya wanapitia. Ndindi Nyoro kũtwaĩsya ndambũka ya kĩũteti ayasya ũvalũku ũla wĩ Kenya ũetetwe nĩ Mũsumbĩ Ruto. Mi naona sasa hata mimi sijui nitafanya nini, kwa sababu huyo mtoto wangu ndio alikuwa tegemeo na hata sina mwingine, na huyo bibi yake pia hana kazi. Na silikalĩ ya Makueni kũthokea mĩsyĩ ya ala manatiiwe nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ Kĩlĩlĩ Kalamba na kũmakiakisya. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya twambĩĩsye na ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto enda kũete ithokoo nĩ kenda ũsakũani wa mũnene wa mwakanĩ wa 2027 kũiwe kwa kĩlungu kya myaka 2? Nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto enda kũete ithokoo nĩ kenda ũsakũani mũnene wa 2027 kũiwe kwa kĩlungu kya myaka 2? Ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee ũete kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Wambĩĩsye na ndeto Mũtongoi TV, na mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Nĩtũsoma ũtũmani waku. Twambĩĩsye maũvoo. Ndongoi sya kĩũteti sya ũlei nĩsyaumanĩa syĩko sya ithokoo ila inakũsĩĩwe kauntinĩ ya Homa Bay, ila ĩkundi ya Linda Mwananchi inatembeie kĩsionĩ kĩu kũneenany'a na ene nthĩ. Atongoi aa matongoi nĩ mũtongoi wa kyama kya PLP Martha Karua na mũtongoi wa Wiper Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩmaweta kana kũtũmĩwa kwa mbũlĩli kũvalaany'a mbũmbano sya atongoi ma ũlei nĩkũtonya kũete mũisyo wa ũthasyo na kũmina ũmwe wa Kenya, vala menda ũkunĩkĩli wĩkwe ĩũlũ wa ithokoo syonthe vate na kũvathũla. Ya kĩũteti ya Linda Mwananchi nĩsyokĩlya wasya wasyo kwelekela kwongeleka kwa syĩko sya ithokoo sya kĩũteti isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, maiweta kana kĩĩ ta kĩkonzya ũũmwe wa Kenya na kũvinyĩĩa ũthasyo woo. Within a remarkably short period, Kenyans have witnessed reported attacks involving former Deputy President Rigathi Gachagua in Rongai constituency, Nakuru County, an attack involving Doctor Fred Matiang'i at Mulot in Bomet County, and the horrifying violence surrounding the Linda Mwananchi rally in Homa Bay and previously in Keumbu in Kisii County. Incidents of political violence witnessed in different parts of Kenya can no longer be dismissed as isolated confrontations between rival political supporters. Taken together, they reveal a disturbing pattern that raises fundamental questions about the neutrality of our security institutions, the protection of constitutional freedoms, and ultimately, whether Kenya is being adequately prepared for a peaceful, free, and credible general election in 2027. Maineena na andĩki ma maũvoo, atongoi aa nĩmaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya mũno kwona atongoi ma ngalĩko ya ũlei, andĩki ma maũvoo ũndũ ũmwe na ene nthĩ maivĩthũkĩwa, na vala makũlya ũkunĩkĩli wĩkwe, ala meũkwatĩkana na mavĩtyo mayosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. These incidents require independent investigations. Of particular concern are accounts that some attacks occurred in the presence or within the operational reach of police officers. The government must explain how organized groups of armed civilians can repeatedly mobilize, move openly, attack political leaders, journalists, citizens, and even police officers, and apparently operate with such confidence. Ngwatanĩo ĩno ya ũlei nĩyatangaasa kwambĩĩa nzama yĩ mwanya ya kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mũnene, na vala mekũete vamwe nĩ ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana ũnyuvani ũsu ũkethĩwa na umĩlu. We are calling on people of goodwill to join us in forming a people's forum for electoral preparedness that will be coordinated by the former Chief Justice, Honorable David Maraga, former Attorney General, Honorable Justin Muturi, and Honorable Karori Omondi on the 9th of October 2026. I repeat, the three will be coordinating a people's forum which has been scheduled for the 9th of October this year. The future of Kenya will not be determined by militias or fear. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta mwaka mweũ. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwaweta kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto etũmĩa minista mũvĩanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen o vamwe na Raymond Omolo kũete mbũlĩli mbũmbanonĩ sya kĩũteti kwananga mũuo na kũũmĩsya ene nthĩ nĩ kana ũkwata mwanya wa kũĩsya ũsakũani wa mwaka ũkĩte wa 2027. O ĩngĩ, Gachagua nĩwaweta kana mĩvango ĩla Mũsumbĩ Ruto ũkwenda kũtũmĩa yĩsyaa matunda na nĩwaĩlĩte kũmanya ũnyuvani ũkĩte no nginya ũtwaĩw'e ũndũ vaĩlĩte, na ethĩwa eyũmbanĩtye kũsindwa ũnyuvaninĩ ũsu. Gachagua aneena kavindanĩ kala ekomanĩte na ateti ma kyama kya DCP kuma kaũntinĩ ya Laikipia mũsyĩnĩ kwake kaũntinĩ ya Nyeri. Caro. Gachagua nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto aiweta ta we wĩthĩĩtwe aitũmĩa Kipchumba Murkomen na Raymond Omolo kũete mbũlĩli kũlw'a nduuthĩ mĩkutanonĩ ya kĩũteti ta nzĩa ĩmwe ya kũendeea kũvuĩa ithokoo nĩ kana kũkwata ĩvuso ya kũkũĩĩsya ũsakũani wa mwaka ũkĩte wa 2027. Aineenea kũya kaũntinĩ ya Nyeri kavindanĩ kala ekomanĩte na amwe ma ateti kyamanĩ kya DCP kuma kaũntinĩ ya Laikipia, Gachagua nĩwamũtavya President William Ruto eyũmbany'e kwĩnũka mwaka ũkĩte, na kana ũsakũani wa nthĩ ya Kenya wĩkalea kũendeea nũndũ wa syĩko syake sya ũseleke. Na hii vita yote analete ya wahuni akitumia Murkomen na Raymond Omolo. Anataka kususha ghasia ndio uchaguzi iahirishwe for 2 years aendelee kwa kiti because amejua anaenda nyumbani. All these goonisms you are seeing, they are 104 gangs. They are being funded by Murkomen and Omolo to cause chaos in the country so that they can postpone the general election. And that is why umeona huyu chairman anaitwa Ethekon, ni mtu ya Ruto, akisema ati kama iko shida uchaguzi hawezi fanyika. And then wamekubaliana na Ruto, "We toa ghasia, lete fujo, alafu mimi niahirishe uchaguzi." I want to tell Ethekon, the constitution of Kenya is very clear that an election for the president and all other leaders must be held every 5 years. O kavindanĩ kau, Gachagua nĩwaweta kana ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza wĩthĩĩtwe wĩ mũthũku mũno, na kĩtuminĩ kĩĩ nũkũendeea na kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmaasya mũĩkĩĩo woo kũla kwĩ Ruto kĩthitonĩ kya kũalyũla ũtongoi wa nthĩ ya Kenya ũnyuvaninĩ ũkĩte. In these areas, kwanza hii ya mlima, will persuade everybody to vote against Ruto. Will persuade everybody to be on our side to the extent that Ruto atakosa agents. Akitafuta mtu ya kusimamia kura yake anakuta haku, si ndio? That's what we are going to do. We are not saying tutazuia agent. No, we are saying atajaribu kuuliza nani atakuwa agent. Mtu anasema, "Wacha nifikirie." Akimuuliza anasema, "Wacha niulize bibi." Kwanza ukisikia mtu amesema, "Wacha niulize bibi," hiyo maneno amekataa. Unajua, mimi najua hii watu wetu. Ukienda kununua plot na mtu hataki kuuza, anasema, "Ni sawa, nimesikia. Wacha niongee na ma." Unajua amekataa? O ĩngĩ, Gachagua nĩwumbũla kana ve amwe ma atongoi malikile silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, na ũsu waĩ wonany'o mũseo wa kana President William Ruto ndatongoesya ĩvinda ya kelĩ nthĩ ya Kenya, nũndũ nĩmesĩkĩe nĩ ene nthĩ ti atongoi aseo. Saa ile hii Junet Mohamed, huyu Professor Makau Mutua, huyu Oburu ameenda kwa Ruto, ndio tulijua Ruto ameanguka, tumemshinda. Those people are bad omen to any leader. Any side they, walikaa na Raila for 5 years. Raila anakuwa na umaarufu. Hiyo watu wanachokora because they are bad omen. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV nĩ Karo wa Mũnyoki. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro, kũthama kyamanĩ kya UDA na kũlika kyamanĩ kya People's Party of Kenya, mũyumbe ũũ nĩwambĩĩa ũkũnĩa maleve kyama kĩĩ kyake. Aitwaĩsya ndambũka sya kĩsionĩ kya Mũkũyũ kĩlio mbungenĩ kya Kiharu kauntinĩ ya Murang'a. Nyoro aineena na ene nthĩ nĩwaweta kana nthũ ya Akenya nĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto, ũla ũkwetete wanangĩte mĩkalĩle yoo ya kĩla mũthenya kwa kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, ũla waathana kũtambũka isionĩ kĩvathũkany'o kũelesya ene nthĩ ũvalũku wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Ndambũka ya Nyoro yũka masaa mavũthũ ĩtina wa amwe ma atongoi kũweta kana kyama kĩĩ kyake kĩetetwe kũaany'a kula sya ngalĩko ya ũlei mwaka mweũ. Kwa ĩlaa ya mbee ĩtina wa kwoseleela ũtongoi wa kyama kya People's Party of Kenya, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu Ndindi Nyoro nĩwonany'a wendi wake wa kwenda kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027. Mnasema ni one term. Wacha nione, wacha nione, wacha nione, wacha nione, wacha nione, wacha nione, wacha nione. Nyoro nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto aiweta kana ũtongoi wake ta wetethetye mathayũ ma Akenya, vala wamwatha kũmwony'a kĩkũngũ kya ũteti ĩvindanĩ yũkĩte. Mimi nataka nitangaze hapa, adui yetu kama Kenya ni adui mara mbili. Adui ya kwanza ni uongozi duni ambayo imeletwa na serikali ya William Ruto. Na ndio tunasema hivi sasa tukiwa Murang'a, tunaongeza speed ya kwenda Sugoi. Tunaiweka speed ya 10,000 kilometers per hour. Nyoro yĩngĩ eweta kana kĩeleelo kyake nĩ kũthũkũma e mũamba na atongoi onthe ma ũlei, na vala waleana na mĩvango ya onthe me kyamanĩ kya UDA ala matonya kwenda kũsemba kwĩvitha kyamanĩ kya The People's Party of Kenya. Viongozi wa ile wheelbarrow, ati wakati niliongea, kwa sababu wanataka kuonyesha walikosana na viongozi wengine kwa upinzani, ati wanaanza kuniambia congratulations. Mimi nataka niseme hivi, kama Ndindi Nyoro, kama wewe uko katika wheelbarrow, uko katika hii serikali sasa, na wewe kazi yako imekuwa ni ya kutukana viongozi, kama wewe umetukana Mheshimiwa Rigathi Gachagua, People's Party haina nafasi yako. Enda msikizane na yeye. Ka fitina na mtu. Wale wanafikiria ati watakuja kujificha ficha hapa, I want to tell them, I have a bigger agenda. I have more work on my plate. Kama mlikosana na mheshimiwa yeyote, na especially wale wamekosana na Mheshimiwa Matiang'i, mnamtukana. Nyinyi mumetukana Mheshimiwa Kalonzo. Nyinyi mumekuwa kazi yenu ni kutukana Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mnajua kwake nyumbani, muende msikizane na yeye. People's Party haina nafasi ya watu wa matusi na watu wa fujo. Mũyumbe ũũ nĩwawetaa kana ve na vata atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwĩkala vamwe na ĩtina maimantha ũmwe woo na ũla ũkaũngama kũsindana na President William Ruto nyuvaninĩ ũsu ũkĩte. Sisi kama opposition, wote tuungane, tusikuwe kuna function hii na ile ingine, wote tukae kwa meza na tutoe kiongozi mmoja mwenye atawania urais na tutoe mwingine mmoja mwenye atakuwa naibu wake wa rais. Tukienda August ya next year, tukue opposition iko na only one candidate, ndio tumalize hii safari ya kupeleka hawa watu wamepora Kenya Sugoi mara moja. Mũyumbe ũũ ethĩwa ayĩendeea na ndambũka syake kĩlĩonĩ mbunge kya Kangema, kaũndĩnĩ ĩsu ya Murang'a, mũthenyanĩ wa Wakyumwa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Too Mwaka Mweũ. Atongoi Ũkambanĩ nĩmakũlw'a maeke kũvindya kavindanĩ kala mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ũkũumwa nĩ amwe ma ateti kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Wĩtano ũla waumw'e nĩ mwene kĩvĩla wa Avocado Summit, Ernest Kioko Ngunga. Ngunga aneena ũu kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kyathĩnĩ kya kũmina masomo ma amanyĩw'a ma kĩsomo kya kompyuta, ala nĩ amũika ala manaminie kĩlasi kya Form 4, ũndũ ũmwe na andũ akũũ kuma wodinĩ ya Kĩteta Kĩsaũ. Titus. Ngunga na ũla ũvikĩte kanisanĩ wa ABC Tawa kyathĩnĩ kya kũmina masomo kwa amanyĩw'a ma kĩsomo kya kompyuta, nũumya ũkũlyo kwĩ atongoi ma ĩlembeta ya Ũkamba kũeka kũkilya kavindanĩ kala mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ũkũumwa nĩ amwe ma ateti kuma Ũkambanĩ. Aiweta kana ũla ũkũuma Kalonzo nũkwonanwa nake. Nĩsaanĩw'a mũno ajumbe maoni. Mheshimiwa witũ, mũsumbĩ witũ Kalonzo ayĩumwa nĩ opponents maitũ na ivindi. Nyie nĩngwenda kwasya kana nĩũngamĩte na Kalonzo, na mũndũ ũla ũnũũneenea Kalonzo vaa naĩ, nĩtĩĩkala nthĩ atũtavye evũthya mũsumbĩ witũ nĩkĩ, na tĩimũtavya kana vaa kwitũ Mbooni nĩ va Wiper na vai ngewa ĩngĩ yĩsa kũewa. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ vala wamathuthya amũika kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula, nĩ kana kũmatonyethya kũmũsakũa Kalonzo kũtw'ĩka president wa nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ ũkĩte. Kĩla kĩngĩ ngwenda kũkũlya andũ ma Mbooni mũno vyũ, mbee, kĩla mũndũ a make sure ena kula, nĩ kenda 2027 tose ũsumbĩ. Amwe ma amũika na ala matetheka na kĩsomo kya kompyuta nĩmaweta yu mena ĩvuso ĩseo ya kũmantha myanya ya mawĩa maovisinĩ, vala nthĩnĩ wa ũneeni woo maweta kana mo me ĩtina wa Kalonzo. Tunasoma, and then inasaidia na walipoteza hiyo opportunity, warudi tena, ikikuja tena wa join, and then itawasaidia kwa future. Unaweza apply anywhere kazi, alafu inaweza kusaidia hadi pia unaweza, like, unaweza jianzishia kazi juu uko na hiyo skill na ikusaidie sana. Naweza apply kazi in any company. Nĩtũthi kũ apply wĩa kũu makambuninĩ na kombyũtanĩ vala tũtonya. Andũ ala maendee na ũthiũũkya ndeto sya kwasya kana nĩtwĩsĩ nĩmekwenda kũka kũu kwitũ ngalĩko sya tũlĩmanĩ no kwondũ wa kũtũete mbesa. Ithyĩ nĩtũkwasya mbesa syũke, but ithyĩ andũ ma kũu Mbooni kana Makueni, ithyĩ twaĩtye nĩ one term. Twĩ na ndeto mbingĩ, twĩasya Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwe mũsumbĩ ũla ũkĩte wa ũkua kĩvevelo kya ũtongoesya nthĩ yaitũ ya Kenya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kanisanĩ wa ABC Tawa sub-kaũntĩnĩ ya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩyathana kũtetheesya maũndũnĩ ma mathiko kwa mĩsyĩ ĩla ĩnaisye endwa moo mbanganĩ ya lelũ ĩla ĩneekĩkie Maumba Kĩlĩlĩ Kalamba Wakatano mũvĩtu. Kĩĩ kyeethĩwa yĩla andũ ma mĩsyĩ ĩĩ mekomanĩte vamwe kĩsionĩ kya Nthongonĩ, kĩvũĩsĩ kya umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni, vala kyathĩ kya mboya na kũmalilikana endwa moo kyatwaiw'a. Mũlei Mũlinge nũkũtũelesya. Mena kĩo kingĩ, andũ ma mĩsyĩ ĩtĩtwe nĩ andũ moo nĩmaweta kana mbanga ĩsu ya Wakatano mũvĩtu nĩnamakũnie mũno. Ukiangalia wenye waliachwa, waliaga dunia kama mababa ndo walikuwa the breadwinners, na ndio walikuwa wana facilitate education, na hizo familia zina watoto wadogo, wamama wengine hata wajui wataanzia maisha wapi. So mimi hata alikuwa ameniambia anarudi, sikuwa naona kama wanaweza pata ajali. Wanakaa kama wamechanganyikiwa. Wanaongea stories za kiajabu. So hao manusura bado wanahitaji counseling services, because bado they are traumatized. Mĩsyĩ yĩkaĩla andũ ma ngoo sya ũlau kũũngama namo maithika endwa moo Wathanthatũ ũũkĩte. Mi naona sasa hata mimi sijui nitafanya nini, kwa sababu huyo mtoto wangu ndio alikuwa tegemeo na hata sina mwingine, na huyo bibi yake pia hana kazi. Silikalĩ ya Makueni yĩendee kũĩkĩĩthya kana andũ ala manaũmĩie mĩiito mana amwe ma atongoi namo nĩmekaĩla mateleva kwĩtha me metho malelũnĩ. Madriver wote, waendeshaji wa motorbikes, everybody ambaye anaingia kwa barabara, tukue careful. Wewe mwenyewe ulichunge na uchunge wale ambao umebeba, na pia uchunge raia ambao wanatembea na miguu. Ile ya muhimu kwa wakati huu ni kufariji na kupatia familia pole. Mũtongoi TV kuma Nthongonĩ Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Sasa twĩthi ũthyũmũonĩ, tũtaendete nĩũkũlĩtye, nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto enda kũete ithokoo nĩ kenda ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027 ũkũĩw'e kwa kĩlungu kya myaka ĩlĩ? Wasĩtye kwĩsĩla 23915, namba itũ ũtũmani mũkuvĩ. Ĩsu ya Gachagua no mĩambĩle nĩwe mũnene wa goons. Ninyie Shem Kĩnyĩlĩ kuma Kitui. Mũvea nũndũ wa woni waku. Mũtongoi TV nĩ savalĩ matheo kuma Ĩkanga Kitui. Ũsũngĩo wakwa nĩ yes. Na ĩndĩ nĩ mũvea ndee na kũneena naitũ twĩthi ũthyũmũonĩ, tũsyoketha ĩtina maũvoo meangĩ. Kĩla mũndũ aiya mbesa syake nthĩnĩ wa sacco, wendi na wĩkwatyo wake nĩ kũĩkĩĩthĩw'a ũsũvĩĩku wa mbesa isu. Ĩndĩ yu ũũ tiw'o maũndũ mailye kwa amemba ma Univision DT Sacco ĩla yĩ mũsyĩnĩ wa Kitui. Mister Chairman, kuna memba ameuliza hiyo 100 inaenda wapi? Hujajibu. Kĩla mwona syuo nĩ mũsingi wa sacco ĩno kũvalũka, nũndũ members they are not happy. Mekuwa mũyo, metwawa, metũmĩwa draconian laws, mĩao ya lasima. Ĩtina wa livoti ya kwaa kwa mamilioni ma mbesa kwa nzĩa sya wangangany'a, o na kũtw'ĩka ĩkoani yĩ kotinĩ na ũkunĩkĩli nĩũendee, amemba me na kyeva na kĩũũyũ kĩnene. Yo ilovia sya amemba aa syĩ ũsũvĩonĩ? But our money is safe. Very safe. Very safe, I'm telling you. The board and management are closely monitoring the matter and have taken the necessary measures to safeguard the interests of the society. We request everyone to remain calm, avoid speculation, and allow the investigations to proceed. Nĩ kenda kũmanya ũw'o wa ngewa ii, kwatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo wa kana ũũ wa matukũ 20 mwei ũũ wa nyanya, saa 1 na saa 3 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nthĩnĩ wa livoti yĩ mwanya na ĩla tũmĩvatisĩte Wangangany'a Univision DT Sacco. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya, o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wavika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Twĩthĩe twasyokethya, amũika Kitui nĩmakũlw'a kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwakanĩ tũendete kwa kwĩandĩkĩthya ta akũni ma kula nzikaĩonĩ sya kũtata kũalyũla ũtongoi mũthũku. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ mũthembi Julius Mũthamba wa kĩvalo kya Kabati kavindanĩ kala meethĩwa na ndambũka ya mũika na ma mũĩkĩĩo wa Katoleki Kitui kya ĩthũĩlonĩ wa sua, vala ũkũweta mwoo wa maendeeo ta wonzu wa ũiiti masivitalĩnĩ Kitui ũkavetwa nĩ ũnyuvi mũseo wa mwaka wa 2027 na kũmenda amũika meyũmbany'e kwondũ wa ũsakũani mũnene. Onesmus. Amũika Kitui nĩmendeka kwambĩĩsya ĩseso ya kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027 kwa kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Ũkũlyo nĩ kuma kwĩ mũthembi Julius Mũthamba wa kĩvalo kya Kabati, ĩla ĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, kavindanĩ kala wĩthĩwa na ndambũka na amũika ma mũĩkĩĩo wa kanisa wa Kĩkatoleki. Lazima tuweze kuchukua kura. Wale tumemaliza shule, tuchukue vitambulisho, tuweze kuchukua kura ili mwaka ujao tupige kura. Kwa nini kuna umuhimu wa kupiga kura? If you do good election, unachangia elimu mzuri na kazi. Tukipiga kura, we are going to have good education. Kuna changamoto ya masomo, kuna changamoto ya kulipa fees shule, kuna changamoto hata ya pesa ya shule kuchelewa, lakini if we vote well, tutaweza kusoma vizuri. Mũthamba ĩweta kana ũnyuvani wa mwaka wa 2027 nĩw'o ũkaete maũvĩndũku ma maendeeo. Ĩweta kana ene nthĩ nĩmanyamaĩte mũno kwa kũkosa ndawa masivitalĩnĩ, malelũ mathũku katĩ wa maũndũ angĩ. Health care. Health care, matibabu mazuri. Wengi wenu mnajua penye tuko. Ukienda hospitali kutoka hapa Kauwi mpaka Kitui, hakuna dawa. Na dawa imekosekana kwa sababu ya uongozi mbaya. Na kwa hivyo, tukipiga kura vizuri, tutachagua viongozi ambao hawaajiri madaktari wanakuja kutuibia dawa, kwa sababu kama kuna wanaangalia vizuri, tutaenda hospitali tupate dawa. Ĩngĩ Mũthamba nĩwendete ateti kũeka kũtũmĩa amũika kũtwaĩsya nduuthĩ mĩkutanonĩ ya ateti ala angĩ. Na ũnĩ woo wĩtengemea mũtũmaya suo na kũtw'ĩka mekie maũndũ ma violence. Ethĩai tũkwatĩa kĩla tũnonie kũya Homa Bay. Tũkona ũndũ siasa sinatũmie ta goons. Vai kĩndũ kya ũvitho yu, ve na goons sya silikalĩ na ve na goons sya ũpinzani. Kĩla andũ me na goons syoo, na thĩna metũmĩa syana, na kũu twasya atongoi monthe me ngalĩkonĩ ya silikalĩ, me ngalĩkonĩ ya ũpinzani, maeke kũtũmĩa syana katika kaũ na kwĩkĩanĩsw'a na kũtumwa na syana syasya thayũ na andũ ala angĩ. O na wĩ o vo, mũthembi ũũ nĩwenda President William Ruto kũeka kwĩkĩsya ndeto President ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, na atongoi kũeka kũtũmĩa ndeto itonya kũete mingĩanĩsyo na ithokoo vaa nthĩ ya Kenya. Kwĩkany'a ndeto kwa President Ruto na President Uhuru Kenyatta, the retired president, na andũ moo kwĩkany'a ndeto makwĩtye kwingĩanĩsya andũ. Na nĩtũkwasya Ruto mena kĩthata na atongoi, ũmwe nĩ sitting president, ũngĩ nĩ retired president. Mayamba kwĩtĩkĩla kwĩkanĩsya ndeto nũndũ wa kwĩthĩa ũmwe e represent kabila ĩna vyũ ya Kikuyu, ũngĩ nĩ ya Kalenjin. Na twaingĩanĩsya andũ asu, twĩthĩa twananga nthĩ, na kũu twasya me exercise a lot of restraint wĩthĩe ti lasima masũngĩane ndeto imwe in public, nũndũ ũu makwĩka meka kwingĩanĩsya andũ, na kwoou matate kwĩthĩwa peacemakers, nũndũ nĩ statesmen, matonye kũete ũseo na maeke kwenda kũtũmĩa ndeto ila sitonya kũete mĩvalaa katika nthĩ tũkĩũmbanĩsya ũsakũani. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Ta nzĩa ya kũsianĩa mũika kũtũmĩka naĩ nĩ kĩ na maũndũnĩ ma kĩsiasa kana kũlikĩlĩĩla mĩtũo ĩtaĩlĩte ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, yu ovisi wa mũyumbe wa Mvita Mohamed Sud Machele wĩ mũamba na ĩkundi ya Red Cross na silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩmaũngamĩe amũika 100 kuma Mvita ũkwata mavundĩsyo me mwanya kũkitana na maũndũ ma mbanga. Mavundĩsyo aa methĩwa ma kĩlungu kya syumwa itatũ, vala amũika aa mekwĩthĩwa maikwata ũtũĩka wa kũkitana na mbanga sya mwaki na sya kĩw'ũnĩ o vamwe na maũndũ ma first aid. Angela. Neena kavindanĩ kala mavingũa maũvundĩsyo aa kwĩ amũika 100, mũyumbe wa Mvita Mohamed Sud Machele nĩwaweta kana walany'o ũũ ũvanĩte kũmokĩlya amũika kĩũkwati. Vijana Nafikiri wiki nzima hii kila ward mumeitwa kiward, si ndio? Leo tuko hapa vijana 100 ndio tumeanza. Na hii response team ina nafasi ya kila mmoja, haitobagua mtu. Kila mmoja yuko, yakaribishwa. Maweta kana methĩwa maikwata mavundĩsyo meũkonĩa kũkitana na mbanga sya mwaki sya kĩw'ũnĩ o vamwe na maũndũ meũkonĩa first aid. Haja yetu kubwa ni kuangalia njia gani tutasaidia community mitaani kwetu. Kuna changamoto nyingi, na nimeona badala ya kuidentify vijana na kuambia response team kungojea, lazima mwanzo wapate masomo. Kwa hivyo, hayo ndio mambo ambayo tutayasoma. Pia vile vile tutakuwa na fursa ya kuwaonyesha yale masuala ya disaster management pale nyanjani, ambayo tunaita community based, at the community level, pale nyanjani, ukiwa pale nyumbani, unafanya nini? Kavindanĩ kau, komanda wa volisi sub-kauntinĩ ya Mvita, Nicholas Cheruiyot, nĩwamakũlya amũika maikaĩtĩkĩle kũtũmĩka naĩ kavindanĩ kaa ĩvyũvĩ ya kĩsiasa yĩkinyĩĩte mũno. Ningeomba wazazi tuangalie watoto wetu, tukae chini na watoto wetu, tuongee, tuhakikishe kwamba tunapoenda mbele tunaweka amani. Iko watu watatumia vijana kwa njia ambaye si mzuri, ile inaitwa goonism. Unajua maneno ya goons? Hiyo hatutapenda. Vijana wafanye kazi mzuri, wajihusishe na maneno ya michezo, wajihusishe na mambo ambayo inasaidia jamii, lakini uhuni haitapeleka mtu mahali. Tumesikizana? Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Aũme nĩmendekaa kũtũmĩa mwanya woo ũla manengetwe nĩ Ngai wa kũtongoesya mĩsyĩ yoo nzikaonĩ sya kũsangĩa mwĩana wa nthĩ. Profesa Nzioki aineenea kũya Kangonde ĩvindanĩ ya ũmbano wa aũme, vala ĩngĩ wakũlya ene nthĩ kũsakũa atongoi ala mena ũkĩi wa Ngai, mena mĩtuo mĩseo na mekwenda kana meũnenga ndaĩa makanisa. Mũsaũ nũkũtũelesya. Tũtw'ĩke asikalĩ. Profesa Nzioki aineenea kĩkalonĩ kya aũme ma ĩkanisa ya AIC kũũya Kangonde Masinga, nĩwaweta aũme mena wĩa wa Ngai wa kũtethya ĩkanisanĩ kavindanĩ kala matongoesye mĩsyĩ o na isionĩ sya ndũanĩ. Ũmũnthĩ vaa ve aũme. Ngai witũ nĩ Ngai ũtwĩtaa tũlike wĩanĩ. Ĩa mũnyanyau, Ngai atwĩtaa tũlike wĩanĩ. Ndwaĩle kwĩtwa nĩ Ngai na ũyũka, na ũyũkala ta Red Sea. Nĩwĩsĩ Red Sea? Yĩthwaa yĩ dead. Nĩmũngwatĩtye? Wai kũũya Israeli. Yo ĩkĩtaa ũvokea, lakini ndĩ kyaũ? Ndĩ outlet. Lakini Ngai witũ atwĩtaa nĩ kenda tũlike wĩanĩ, tũthũkũme wĩa wake, na nũtwĩtaa nĩ kenda twĩane, twĩane kĩ-veva, twĩane kĩ-maũsũanĩo, nĩ kenda tũendeesye family sitũ, tũendeesye community yitũ, na tũyĩendeesya wĩa wake na mbee. Ngai ũndũ wa mbee ũla weekie waĩ kũmba nthĩ. Na oomba nthĩ, eekĩa vo mũthenya wa thanthatũ Adamu na Awa, na amanenga wĩa. Kwoou kĩla mũndũ, kĩla mũndũũme wĩ vaa, Ngai ũkwĩtĩte nũkũnengete wĩa, na no ũseo ũkekũlya, we Ngai anengete wĩa wĩva nĩ kũũ ĩũlũ wa nthĩ? O ĩngĩ, Nzioki nĩwamenda kũendeea kũvoyea na kũtw'ĩka atongoi, kwoou aimathuthya kũsakũa atongoi mena kĩkĩo kwa Ngai o vamwe na ĩkanisa. Mwaka ũkĩte, tĩkenda tĩimantha atongoi, na mũno mũno ala tĩ ma kũkũ Masinga. Na mũtongoi, vata wa mũtongoi, nũndũ nyie nĩ profesa wa ũtongoi, nĩ kumya andũ vaa vaa, amatwae vaaya. Ĩla tũũka ũmantha atongoi, tĩikasakũe tũ mũndũ ũvw'aa Dead Sea. Mũndũ wa ũkĩta kwĩka ata o kũthi na ayĩkala ũkesa ĩthĩa ndena movement. No ũseo tũmanthe mũndũ ũtonya ũtumya vava, akatũtwaa vaaya, ithyĩ ta andũ ma Masinga. Tũsakũe andũ makĩĩte Ngai. Tũikasakũe andũ meũvũthya ĩkanisa. Tũmanthe atongoi, atongoi matonya ĩthukĩĩsya ĩkanisa, atongoi matonya kwona mwelekeo, na ĩndĩ mayĩthukĩĩsya andũ ma Ngai, lakini ti atongoi mate na mwelekeo. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu metũnenga mwanya twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na ĩndĩ tuma ũthyũmũonĩ mũkuvĩ nĩtũkũka tũkũelesye. Nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars. Mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, mathĩna ma sukalĩ, low libido, kũkosa mwana, mathĩna ma urinary tract infection ala metawa UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla Wakana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, aũtetheesye kũlũnga ũima waku wa mwĩĩ. Neena na Doctor Ndumba wa Ndumba kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0731 4499 55, kana 0714 00 35 88, kana ũmũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa WhatsApp kwĩsĩla 0714 85 77 74. No ũke kĩlinikinĩ kitũ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ kũthengeanĩa na sukulu wa Machakos Girls. Enda kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, manthana na Doctor Ndumba wa Ndumba oyu na nũũvoa. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion Fashion Design and Garment Making, ICT and Secretarial Studies, Business and Business Management, Accounting, Social Work and Community Development, Building Technology, Electrical Engineering, Hairdressing and Beauty Therapy, Catering and Hospitality, Languages ta French, German, Kamba Culture na Kikuyu Culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Mũsyaĩĩsya na tũiminũkĩlĩlya, silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyatũla mũtĩ minista wa ũthũkũmi, Doctor Alfred Nganga Mutua, kwa kũtambũka sivitalĩ ya Machakos Level 5 atambĩte kwĩthĩwa na ũneenany'a na ngavana wa oyu Wavinya Ndeti. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti kaũntĩnĩ ya Masakũ, Justus Kasivu, easya ĩtambya ya Mutua nĩ ya kũvũthĩĩsya ngwatanĩo ya silikalĩ nene na ĩla ya kaũntĩ, aikũlya vethĩwe ndaĩa, ũneenany'a na kũatĩĩwa kwa mĩtalatala ĩla yĩthĩĩtwe yĩkĩĩtwe vo. Ayasya silikalĩ ya Wavinya yeethĩie ũthũkũmi mũvalũku kuma kwa ngavana wa vau ĩtina, Doctor Alfred Mutua, na yu nĩyaĩlĩtye ũthũkũmi mũvĩanĩ wa ũiiti. Yesterday, the Cabinet Secretary for Labour, Doctor Alfred Mutua, visited our county referral hospital, among other areas, without according the county government the requisite courtesy of paying a courtesy call on Her Excellency the Governor, as would ordinarily be expected when a senior national government official visits any county. While we welcome and appreciate visits by the national government officials to Machakos, such engagements should be undertaken in accordance with established intergovernmental protocols and with due respect for the office of the governor and the structures of the county government. We also have intel that the former governor is planning tours around the county, especially within the facilities, with an aim of tarnishing the progress made by the current administration. Just to bring up to speed, a number of health projects were left stalled by the former governor's administration, and which the current governor, Her Excellency Wavinya Ndeti, has been reviving over the last 4 years. This includes incomplete health facilities, promotion backlogs, some spanning more than 10 years for our officers, huge pending bills with KEMSA and other suppliers, dilapidated medical equipments, among others. Machakos County has transformed health sector. As the current Cabinet Secretary for Labour, we call upon Doctor Alfred Mutua to stop politicizing health services in Machakos County and first work on addressing the ongoing national industrial action by nurses and clinical officers. So take this opportunity to present the key achievements of the Machakos County Department of Health over the last 4 years. Over this period, we have made significant and measurable strides in transforming the health sector, improving access to quality healthcare, strengthening our health workforce, expanding infrastructure, modernizing our facilities, and enhancing accountability efficiency in the management of health resources. These achievements reflect our commitment to building a stronger, more responsive, and people-centered health system, while ensuring that the people of Machakos can access quality healthcare as close to home as possible. Governor Wavinya administration has undertaken an unprecedented expansion of health infrastructure across Machakos County. We have constructed 26 new health facilities across Machakos County and upgraded 49 existing facilities, bringing quality healthcare services closer to our people and improving the environment in which healthcare is delivered. Access to medicine is one of the most important measures of a functioning health system. The current administration has therefore significantly increased investment in medicines and medical supplies. In the financial year when Governor Wavinya took power, which is 2022-2023, the annual procurement budget for medicine stood at approximately Kenya shillings 128 million. Today, this collection has increased to over 290 million per year. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai. Nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kana kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 12 kũvikĩa 23. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 13 kũvikĩa 24. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 22 kũvikĩa 30. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.